Selâm aleykum, merabalar, dostlar, с вами Тимур Шукуров, и мы продолжаем нашу рубрику «Главное слово». С помощью сегодняшнего занятия вы очень сильно расширите свой набор фраз и выражений, и вы просто не представляете, насколько легко это произойдет. Надо будет выучить? Да вы, скорее всего, уже его знаете. Один глагол – almaq. Всего один глагол, скажете вы, но это ж не серьезно. Но не спешите делать выводы. Это очень важный глагол, друзья, и в сочетании с другими словами он способен иметь больше 20 значений. Это просто фантастический глагол. Давайте сегодня с ним поработаем. Так, almaq. Основные, главные значения глагола almaq – это брать, взять, забирать. Qalemni almaq – взять ручку. Telefonımnı almadıñmı? Ты не брал мой телефон? Balalarnı mektepten almaq – забрать детей из школы. Следующее значение – взымать, взыскать. Mahkeme vastasınen almaq – взыскать через суд. Еще очень распространенное значение слова almaq – покупать, приобретать. Tükândan suv ve ötmek aldım. Я взял в магазине молоко и хлеб. Чаще для уточнения добавляют слово и говорят satın almaq. Ev satın almaq. Купить дом. Кстати, когда человек совершил большую покупку, ему говорят «Hayırlı olsun». В свою очередь он должен ответить «Sizge daa yahşısı olsun». Пусть вам будет еще лучше. Получать. Это тоже глагол almaq. Tünevin dostumdan yahşı haber aldım. Вчера получил от друга хорошую новость. Еще одно значение – зачислять. İnstitutqa almaq. Зачислить в институт. Принимать решение. Qarar almaq. Evge qaytmağa qarar aldı. Принял решение вернуться домой. Дышать. Nefes almaq. Taze nefes almaq içün azbarğa çıqtım. Вышел во двор подышать свежим воздухом. Ağır nefes almaq – запыхаться. Раскупить. Qaqıp almaq. Tünevin bazarda yarım tonna pomidornı bir saatniñ içinde qaqıp aldılar. Вчера на базаре пол тонны помидоров за один час разобрали. Учитывать. Esapqa almaq. Bütün hususiyetlerini esapqa alıp tüşünmek kerek. Необходимо подумать, учитывая все особенности. Отодвинуть, передвинуть. Çetke almaq. Arabañnı çetke al keder etmesin. Передвинь немного машину, чтобы не мешало. Жениться. Это тоже almaq. Bekir qomşu qızını aldı. Bekir женился на соседской дочери. Поцеловать руку. Qolunı almaq. Qartlarnen selâmlaşqanda qolunı almaq kerek. Когда здороваешься со стариками, нужно целовать руку. Отнимать, занимать время. Bu iş bir talay vaqtımnı aldı. Эта работа заняла уйму времени. Окружить. Ortağa almaq. Также есть много сложных глаголов, в составе которых almaq используется в форме деепричастия. Alıp ketmek – унести, увести. Oynağan soñ oyuncaqlarnı yerine alıp ket. После того, как поиграешься, отнеси игрушки на место. Alıp kelmek – привести, привезти и принести. Mektepten beş alıp keldi. Принес пятерку из школы. Alıp barmaq – вести, проводить. Olarnıñ toyunı men alıp bardım. Я вел их свадьбу. Alıp bermek – купить, подать. Anası balasına oyuncaq alıp berdi. Мама купила игрушку ребенку. Maña qaşıq alıp beriñiz, lütfen. Подайте мне ложку, пожалуйста. Alıp kirmek – внести, занести. Evge alıp kir, azbarda yatmasın. Занеси в дом, пусть не лежит на улице. Alıp çıqarmaq – вынести, вытащить. Çöplükni evden alıp çıqarmaq. Вынести мусор из дома. Alıp taşlamaq – выбросить. Kerekmey olğan şeylerni alıp taşlamaq kerek. Ненужные вещи надо выбросить. Alıp yürmek – носить с собой. Pasportnı er vaqıt yanımda alıp yürem. Я всегда ношу свой паспорт с собой. Ну что, друзья, вы убедились, сколько значений таит в себе простой глагол «almaq»? Следите за нашими уроками, дальше будет еще интереснее.